non adaba birta ke than ponje bajit kramsa as non birta thepi puthot lang ponek sina mumkhim rong pia rong long Karbi Long labor unions aro keseng mesen pen pachun pon rong khang Karbi jitang habara maya tumben engdeng thongke brahini habar Karbi risumi surong aji katalon pon adimalong kapang thirasai ke klempon Karbi Long long sorlo so alam ki kijum pura puthak APFC women wing atumben spatir piponsi dipolong kachisong asai pedu ponji non birta ang ton pen lang ponek sina Karbi Long long kachong dat mate labor atum kisung ke boylong kachrap chi todun thekji lapen ki labor atum sa methanga jakong kachi chini pen jakong charjak thekji aphan pusi labor union sami mahang pathek ponlo lason si kedam tang pre ni final cap arnis tami lakhaing ko resi borjan MSc consensi ke parlapon mukhim rongpi rong long sami Karbi Long labor unions aru ke sengpon labangso Karbi Long labor union aru ke sengpon along sami aliheman pen Karbi Long tamas council labor board chairman khorsing timung CC maipu ajit rongpi abari ma konchen bang rising milik kalu a founder basing rongpi bogojen LM maipu jona singteron lapen ke kaprek prek man peng dunda chitong dun laso mailong chitong duna tum che don sarpen Karbi Long labor unions aru borjana maipu horen terang duna maipu rajen teron konchun bang sartiram ingti rapchun bang sarlon teron treasurer dhon sing tokbi sai hemchun bang phi majuli terang pi lapen ba engkore si tum phansmi member engbai pontu Karbi Long ara tumbi ki ong dunga tumki ki dukpen ka chongdat chot tumsi ki ong bonda Karbi Long maki ke biga chi su tumsi ka chongdaran stei nang chirai lablu la so jokpen si Karbi tumki Karbi Long pen ang tanasi chongdadam nang koklo Karbi Long pen ang tan ka chongdada tumta penan ke sung stong nang tumta dolo lasi Karbi Long baki Karbi rat tumsi chongdan longbek nang ji pu pensi kalu semi pang tan pon nang koklo lasi kachong dara tumki sungke boylong sami ki claim rap ya phanchi sai sami claim pon bom lu busi Karbi Long Tamas council labor board chairman crossing timung pen pachini pon tum Karbi khai tum duk pi sungki selong le hang yo ma jol bo song do nasi nir tum non ki chulong il pen ki dat ke chulu da ne tum ha beng yo chanai lo song dang et nasi non bang ke ni tum da hai ki dam di phan pa dam di phan di khang don bom lo la pen hai ke khang ye phansi nili kalo kabi lahai ta non cham dum bom lo la pen nili klem bom lo along tum jong la chu me phori le wan tum jong da dum lung le chu tu nong le e ili tum rong so chao jung ta hajira dum pti abi pu yi thika chu klem nang ta abi pu ko bi bang so khai si bang che la si non bang ili tum Karbi khai si chu klem nang po da Karbi hawa Karbi ra hidup isung tum ring nang po e nai ni hem so kim pu na ti skim pu na bang so si nang klem nai na high school pu na bang nang klem nai ni medical engineering pun bang sinang klem la nasi jola pai hui to mili tum klem no noi ki dam no noi pension la chutulu puno tum ke thi dam lo jola pai phan da ili tum ke wan ki nang so la pen lai te tum kang sai nang kok la pension la chutulu ta me vai sa ve pen nasi ni jan si ki dam tang ani tan ni sim trem tra pulo je ni tum Karbi Long rat kin tum duk pik sung pik po ang li hin ta ne Prab jing pen department la pen kan to bi em dang pon nang yi la pen ke ni tum Karbi Long rat si sai ta mi tum song da chulu nong nang yi ni tum Karbi Long rat kin tum song da tu nong le ni tum borjan rat mi ave borjan rat ta kali tum Karbi Long rat mo sting kor so ni da long le bosi puri ken tum BIMA da ko yon man bang pik lo nong ke Karbi khai tum da la ke ki tum song da tu po awen Prab jing pen pineng ning kanan bong le me bang pharu hini ba ke ni tum sa ra chulu nang sa bili pu masih alang di pulau so mi walam lo mili antam bong bo yang po si alang di itung akai speaker taklo moment alang di udon lo job ayat ame ni di nang siapan po ini tang siram itu dumom posisi yang sarta alang di pasong si pulau lapen di si baido to bang so si nang pulau lo asil itu non bangke kitwar bangke ikithu pon lo lapen itu government ki dolong le dudun bom manang lapen government ali pulau te ili tum thang dalong de damale West Karbi Long rongkhang MSc consensi ki polopon hongkram adorsu pathu klamalong kedam tangani engdeng thongke prahini hawar Karbi risumi sorong aji ketalon pon adimalong penang an ke bun ke ter war hok chu son si thek pon long lo lasi methang pathu klamlong ki spang thir pon akenang sot bu matha pon si rongkhang Karbi chutong hawar amaya tum ben kedam tang prin phainer kep arni karko karphek pon si pang thira sai ke klempon
Kiramtang engdeng thongke brahini havar karbi dismi surongji paman me aprang sami thanthili arnam phan ke chaket on assist sami athi ponlo lapen bangso se kathi pon sami mesen me pensi thokjur ponsi vumud bokanata mi phunlo solong angdeng hoi ke ko jok pensi tirikam amai alama sami pasun ponsi tirikam amai pu Dr. Mansing rong piben semi havar amai pu radhiram kro aphan semi arideng semi pipa jir pon thusi engdeng thongke brahini havar karbi disem misu rong aji anujok pi semi pasun pon thulu jai mek along rong khang karbi jitong havar amai pu radhiram kro konchun bang chesong engleng tirikam amai pu Dr. Mansing rong pi konchun bang jubendro rong phar longri kreni sar habi amai pu mensing teront pen danglok ka dukawi jutang kaching hon arat na chitong dunsi lebang so sai mesen pen pachun pon Borthol pen Gretson timung Karbi Longri Abirta Nilitum ladak asai ke deng pon ke la puhno kapang thirasai lo ladak nitum rong khang ke je habaramai lapen dak tiri kamamai tumpen lapen sanchom pharmanamai tumpen dak nilitum cibirta si pini labang so ingdeng thongke brahini hawar karbi di sonim so rong aje gata lonadim dak hongkram pathuak lamlo nilitum pini kapang thirasai deng pon lo lapen dak pang thirasai deng pon pen si nilitum kaduk kabe dak keter kitu ki ui kabe de je pharman phan nilitum pini kaduk kabe chelang pet pen nilitum labang so kapang thirasai bang pini deng pon lo Lalo aprang si ke dak rong khang ke je habaramai pen kela tiri kamamai phan amai phu lapen akongchun bang aphan lapen dak dihin kiri bang phu bang phi tum phan lapen dak kadu kabe pharmanamai kacherap dun labang so akor teng gir tum phan si kachuro ge nili hin pen ke paprang si lo lapen dak kadu kabe krung sai tum dak kachipaduk pen nong ekipi ing samjin pen dak chubhong chhuri avelo lapen tikuk temang avelo ladak kadu kabe habaramai along pen nilitum dak kachuro ge alang litum phan ti paprang lo Ladak kalung ke nilitum hawaramai pen kacuru abangalalo dak tirika mamai amai pu lapen dak lunse pulun tepi dak kadu gabe alang litum nahok hok asai do pen sita dak kebang pen lapen aku dak nilitum along nilitum kacop hapon aluhi sarpo atum larat amai piahut nilitum kacop hapon lake Dr. Tuliram Ronghang CM sarfan ti cop hapon lo sita me alangli belek sikje ka kam doko ka joini alangli bangun e sita me nilitum dak bis nong boslang so elisi Ake hai rup sing teron fansi nang ketoin lo alang lidak nilitum labang sora damai pilong nang pacundun lo lapen dak jumesen nilitum pan nang kan pon lo lapen ladak XMP ake hai horen sing besi nang keton lo lapen dak MLA ake hai Dr. Mansing rong pisita dak nang keton lo lapen dak jutang ilitum tiri piamai pen hincong tiso sita me ladak kadu gabe keceng pen kijut nilitum along ladak lang cari kadu kabe bidi sore nang thandun pen nilitum phan mesen pen ladak nang saidun lo lapen chok chili le an sita me alang li nilitum phan nang than pon bom si dak kadu kabe nilitum laing deng thongke brahini habar karbi ri sonim sorong aje bang nilitum pachun pon long lo Kedamtang Preni Pai Krainer Cap Arni APHC Women Wing Central Committee Labanike Lumbajong LC Women Wing etum chelangsi pharenke mai kangni Karbi yang long sol su tum phan kachenek kachulang rempen pinang an kinang jumpun lo lapen ke sol su tum sabi amit hang pen kibi ke chi su tum phan khenu asai se claim si amit hang tum mamat si mohor chene pencil bang so mohor kachenep sami mate a video sami social media long ka thang plub lo lapuan pina feed sami Karbi yang long ke do law and order lapen ki Karbi long tamas council long non kachari bom atum thangna kang sai sabi deng pondek theded lo Lesil hai kheng nuk asai ke chuklem atuma phan sami so dak pa kang sai ki pivon vek nang ji aphan sami sarkar atuma phan mate law and order atum ke pa claim pon vek ji aphan pe pai creator cap ari dipu Karbi long tamas council adon ria dungalong sabi ada por pai cap and ani kan sam pian ka chong asai sabi ding pon bo Lesil bang su ka chong pon along sami APHC women wing youth wing pen chenglok kabiara tumta ka chitudun pe ji aphan si APHC women wing central committee atum pen chuning ripon Pini nilitum APSLC Central Women Wing APSLC ahin pen chelangsi Dipuel Women Wing atum pen chelangsi nilitum pini press meet ke wang nangkok athike penat kadu kawe ilitum Karbi Anglong East West di Mahasau so arlo akisung mate so arlo atum aon adur kahinodak pen Karbi Anglong East West di Mahasau aphan pasau urtur asonsi mandat lo rasi penap ke party ajada party puchi pupepin ajada dhoram puchi pupepin pensi penap abangke so arlo tum setami lada ilitum la rep
case sexual violence against women and girl children. Lapen ke non alom hur chodut arniwang viral video Karbi aso arlo inglong aso arlo pen bangkeng sang bihari atum pen sita lapuson viral video kijumput la bangke isi katherak meme kangring meme chot kali RSS tu main agenda ke lahenlo pudak nangji lapen ilitum ahok pet pena bangke ilitum anglong ke clear seng anglong ke bang nang kachi ridet si ilitum aphan pavir nang pamuet nang buti ke moson let pamuet nang so arlo tum stame Karbi lapen inglong akhai Karbi lake ST schedule tribe law SC schedule caste law OBC Muslim akhai arlo so la kato kawe so arlo atuma phan ke RSS atum amen agenda ke prostitute payment FG lapen ye Karbi ang long ang kang east west lapen di mahasau arada tum ahem prek ke hang ke PG account away ulatum RSS amen agenda long haladak doko laso posi so arlo tumaphan arni wang lapuson rape case pencenglok pithi lot pencenglok amit hang hala viral video ta Karbia arlo so keng sang pin so alang litum si la viral video alang litum kachoma tha pen la post bomb lo la silahai ke post ta keng sang tum si ke post lo pipot pulonte lada ke lahai post lo pulonte Karbi aso arlo inglong akhaya so arlo tumpan anong athang juno po apin so atum arlo so atum aphan sitame labang so Karbi anglong is west dimasaw ko abhan ke hempre ke litum ke pinang nilo latum ke thek akhai kachini ne akhai kasa urtu rakhai latum ke hemprek ke longji a order we la puson se ilitum aphan non ilitum aphan bang nang ka target binong la so posi piniarni BJP atum aphan sitame apong atokso a press meet awareness program and chenglok clan piglo asong atum sitame clan piglo sitame piniarni ta kopia posi la puson kachomatha atum aphan pipot jail beng hai hedak. This is a big question to the Karbi Anglong Autonomous Council na penaba bangke so arlo atum aphan doan LA pho asisitin pensitame nang litum aphan kachuning ri abangke penap ilitum sit in demonstration ladak dipu Karbi Anglong post office adung Wishal market adung porpai captain porpai plian ilitum la anutin LA pho penta constituency ingko da truck penta ilitum aso arlotum e ot idur kemepen kidu kithak thejia phan ilitum penap abangke law and order ahin penstame action energy lahai rock viral videos kachi post ham that atuma phan action energy lapen lapuson jong si ilitum che change dun the plunte comment tu lo ilitum kachelar la lasi Karbi Anglong Autonomous Council akhai sar tuliram ronghang penchenglok nanglila SPOC atoma phansitame nangli action kape NGA phansi nangli phansitame labangso press meet pen nang chuning ripadi krimlo athe Pinya dabai berta bangki lan ban sikang ton peglo do me thakme kardom